Assalamualaikum, selamat pagi Bu. Waalaikumsalam, selamat pagi Sus. Baik, saya perawat Diaminta yang bertugas pada jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti. Tujuan saya di sini adalah untuk melatih bentuk efektif pada ibu. Sebelumnya, apakah boleh saya tahu ini dengan Ibu siapa? Reva, Bu Reva, alamatnya di mana? Sembari saya cek ke lintas kejahatan Ibu. Oh iya, betul. Saya melakukan latihan bentuk efektif ini hanya untuk menegakkan saluran pernafasan pada Ibu Reva karena akibat penumpukan lendir atau dehat sehingga menghambat pada saluran pernafasan Ibu. Baik Bu, nanti prosedurnya yang pertama saya akan memposisikan Ibu setengah duduk ya Bu. Lalu setelah itu saya akan meletakkan tangan Ibu di atas perut Ibu. Lalu setelah itu saya akan mengarahkan ibu untuk menarik dan menghembuskan nafas itu sebanyak 3 kali. Nah, yang ketiga kalinya itu nanti silakan ditahan selama 3 detik ya Bu. Lalu setelah itu bisa dibantukan ke dalam spoon pot ini yang sudah saya sediakan. Lalu setelah itu saya akan memberikan air hangat kepada ibu. Apakah ibu bersedia atau ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada Sus. Oke. Baik, saya akan mempersiapkan alatnya dulu ya Bu, sembari saya menutup tirai untuk menjaga privasi Ibu. Saya izin menaruh perlaknya dulu. Ya Sus. Aku tangannya. Maaf ya Bu, ini bisa sekarang dipegang. Oke Bu, saya akan mulai ya Bu. Ibu bisa menarik nafas, lalu dielus lewat mulut, tarik nafas lagi, dihembuskan lagi. Ini yang ketiga kalinya ya Bu, tarik nafas lagi, silakan ditahan selama 3 detik. 1, 2, 3, silakan dibantukan Bu. Oke Bu, silakan bisa diminum dulu Bu. Jangan satu lagi ya Bu. Saya izin membersihkan alatnya dulu Bu. Baik Bu, setelah dilakukan tadi latihan bentuk efektif pada Ibu, gimana perasaannya Bu? Sudah lega Sus, sudah enak. Alhamdulillah kalau sudah lega. Baik, Ibu tadi hebat sekali bisa melakukan prosedurnya dengan baik dan lancar. Setelah ini saya izin pamit dulu ya Bu. Kalau Ibu perlu sesuatu bisa menghubungi saya di ruang perawat. Nanti Ibu bisa memencet
tombol yang ada di sebelah bed Ibu ya. Terima kasih ya Ibu. Ya, sus. Saya izin pamit ya.